Lungdam hi. Tuni sun hun nuam, lungdam bawl hun nuam tak hong zangsak i biak Topa Pasian minthanna pahtawinate tang ta hen. I tuucingpa, i pa, siapipa zong hong kikhop thei a nupa un ah nakpi takin ah lungdam. Siapa hong kikhawm hiam ci-in ah phungsiatsak ngiat, amau na pai khin ah ciah phung uh len lo. A banban a lawm kampau phungsiatsak in a nupa in ah biakinn ah tu khin ta ei a cih cianga hih hong tawi kai ve. Nunga zong khatvei pua khin in amah nam luai cia pua kik hi na. Hih zahpi taka a sah hi na. Hih pen tun lai hin. Lai pana i TV mai-ah lima i et theih nading i zatlanpi i script pen hiah am phitphet hi na. Tua pen a nupi ngia lawka a ka lut nading in ah hong pantah masa penpen i siapa hi in ah, phai-ah nuntak kikna kici lakhui ka khum lai un amah India a sangkah laitak hi in ah, ko pen khuata pan kansau panin ah a pai ngen tang hi in, tua lasa cingpi i a unute pawl, Ngaiang Lai Khualpu i a naunute pawl, khuata panin a paito, Meitei pau thei lo, Mang pau thei lo, Kala pau thei lo. Tua lai-in ah a taxi khawng zong om nai lo hiam, a kisap zo lo hiam thei keng in ah, leksaw ci-in ah amau India saihkate, tuate ei ate kileh ngatin amau ate bel a mailam nga a kitukhawm hi in ah, tuate ngen kikawmin mi 10 val bang kiphai cia tonlian cih pen om thei lo. In ka numeite bel tei bilbel in ah a lampialna khawng amau a mun a mual a pau thei lo ah na lot ngah bilbel ahih cianga, siapa in ah leksaw ban taka hong kawmsakin nih nih ta ka pai uh leh numeite masa mawk ahih ciang tua a lampialna tun khit teh a leksaw hawl Meiteite in paisuakpih hi ta. A lam thei lo ahih ciang a Meitei pau tawh gen ding ci leh la thei lo ahih cianga, ka numeite in leksaw hawlte puan a manin na lehkaih hi lian. Tua takah Pasian hehpihna tawh in ah am mahmah cici ka hih lai uh, kitawta mahmah hun lai-in i siapa in ah hong pattahna tawh in ah nuntak kikna khui kibawlin, tua nuntak kikna khui hangin ah TBA GS te in ah TBA gam sungah Pasian thu ka gen theih nading tua nuntak kikna laphuakpa na hiam cih tawh thauhkhan sang pia lian hi in ah, tua banga note mai-a dinga Pasian nasem khat ka suah theih nading ah, lampi hon nading Pasian hong zatsak a nupi ngia sunga ka lut nadinga hong pantah i siapa, tutung pen ka zatlan apsak nuam in ah, Topa hong piak hi in, hih meumau teng kizaih dih mawk ahi ve, tutung ah pen. Tua hi in ah, ka hotel ah ka zawh ni-a ka lungdam mahmah in ka zawh khit cianga thupha pia in ah sabuai a koih in ka lup leh, ka lupna tungah Topa Kha in hong hopih in ah, hih pen nang khuak kizang hi lo hi. Keima hong piak hi in ah, na sabuai tungah nusia ken la zan khat luppih in ci mawk ahih ciang ka ban khamsak a zan khat ka giahpih ahi ve. Tua hi in ah, Pasian in zong hih a ding pen zingvai hong hawmsak mahmah, ama pulgem ahih mah bangin a thu a la pen kei theih zawh hi lo in ah, kammal hoih ding khawng pen Topa in hong pia kei leh ei khuak in a theih zawh hi lo. Tua hi in hih pen biakna zatlan mahmah hi in ah, a diakin mawh kimaisakna ki-itnate i neih nading thu hi in ah, kong pai nading visa te a kipan hih vai buai nam het loin khatvei a ka gen bang Pasian hong tonpih in ah, hih tak kong tun khit teh zong no pawlpi zong mawk om nuam tuan kei nu ci in ah, kong tun limlim in zan a hiah i puak kekai det dollar 17,000 man hiah khat pa i sanggampa in hong leisak in tua kipuapua khin. Kong tun ni phet in ah MCC ah hun zang in ah amau zong hih pen Topa kiang pan thusuak hi mawk ahih teh hanciam ni ci in ah amau dollar 3,000 khawng hong ngahsak in, tua ciangin ah Far East te in ah 6,000 kim hong ngahsak in ah, tua ciangin ah hiah Sia Ci Cin te in ah 2,000 val hong ngahsak in, ZBCM te zong mawk om nuam het kenteh ci ing. Halleluiah. Hollywood pana stunt master te January ni 4 ni in hong tung ding. Ni 5 ni zingsang lam kilaina khat hong hilh ding un ah, tua khit teh nitak lamah khan khat zaih ding. A hang pen Tedim a Pu Thang Sing tapa Khai Boih, Lincoln a college ka hi in ah, amah pen i Chin Pyine Kusa in ah a kimawl den, taekwondo kimawl den hi in ah, Pasian in i minam sungah hong laptohsak khat ahih ciang amah kihelsak nuam ka hih ciang, amah January ni 7 ni a sang hon kik kul in, tua ciang a Hollywood a te tawh ka kikup ciang uh a, tua leh ni 5 ni in i zaih kei leh hoih kei kha leh ni 6 ni, ni 7 ni zaih kik kul ding ahih ciangin kong tun phet un ah zaih pah ding hi hang ci in ah, tua lo kilaina khan, fighting khan pen khan li om in ah, tua khan li a ding teng pen a den ni 6 ni, ni 5 ni a tua khan khat Khai Boih kihel nading teng i zaih khit teh, a ni 6 ni ciang a tua lamah kihel ding teng amau hong sam ngiat ding in ah, i siamna tek zong hong laksak dingin, ei ut le ei tai siam, kung fu siam kingah lo leuleu Hollywood tawh nasep pen. Tuate pen amau Hollywood mentate i kilai dan ding a lim a suaite hi in ah, amau bel i zat lan a hong pha lo ding a hiang a, en i hih nop dan teng i gen khit teh amau i kilai dan ding hong suaisak dingte hi in ah, tuate in ah ni 6 ni a tentan hong pia ding in ah, a mi hong seh ding. Nang pen lusu le te hoih in ci, nang a menta lam nang tua ci. Amau Hollywood teng seh ding hi a, ei ut ut zong kiteel thei lo. Amau tua ten hong seh ngiat ding in ah, tua ciang sinsak ding in ah, tua fighting lamsang pen a de 13 ni dong tua amau hong ompih ding uh tua ten. In, Ginmung Hollywood sungah mi khat i neih man a hong a kikawm zo hi in ah, tua hi kei leh amau a ni thau a tam lua hi in, ei kawm zawh dih lo, tun bel hehpihna hi in ah, a mawkna nong hilh liang le hong na lung uh nuam lo ding ahih ciangin ah, ni hong pai nungin mi khat 1000 tang pia un, mangta luang in ah ci in ah, tua lamsang teng bek bel ZBCM ten a sik loin a lung uh nuam kenteh ci ing. Tua hi in ah Pasian in hih nasepna pen hong ompih in, khat khit khat kilawhcing to in, ne a te zong hong pai ding, thai ciang 27 ni in ah ne pan a hong kihel dingte hong tung ding hi in ah, Topa in ah hih nasepna pen hong tonpih toto. A mi ding zong hong sik, a sum a pai ding zong hong sik, a thu a la ding zong hong sik in ah, mailam ah hih pen, hih bel a dialogue lian a kigelh hi in ah, mailam ah pen vuatthu dan a i gelh zawh le gelh lai ding, Zomite laibu sal ah laibu khat a kibehlap theih nading a, in a thu a tamzaw hih sungah om khin ta ahih ciang a, tua hi in ah Pasian in pen hong tonpih ngiat hi in, tuni i siapa hong kikhop theih pen ka lungdam mahmah in ah, hih pen thu hi in ah, lim hong suah nading, editing man a i TV mai-ah inntek ah i et theih nading dong a Pasian in ah hong gualzawhpih nading in ah, a nupi ngia lam ka kipatcil ding a, lam hong honsak siapa mah tawh tuni a kimu thei. Ko zong kimu loh ding dinmun a om tuaktuak ka hi ve ua, den a Khai Boihte ci pan bang pen Pidawta crusade ding hun lawt a, kei la cina gim lua hong kempih zihziah. Ka lawmte pai ngam lo ahih ciang a, pai lel un, ka sih leh van ah kimu ding, ka na dam lai leh lei ah hong na dawn ding ci-in, kei pai zo lo ka hih man a speaker ding pen kei tunga pa ka u Reverend Cin Za Mung, ka u tanau cial in ah, ka u in ah, aman a speaker va sem in, Khai Boih bang tuni a lungdam bawl la pen teci hong panna ka zak ciangin ah ka lungsim hong khoih mahmah in ah nuam mahmah ing. 2006 pen ka lungsim tapzan hun in ah kum khat sungin thum vei natna hangin ah zato tungin ah a li veina Zangkong zato ah lum ing. Topa hangin zong kuamah tekin zong hong it. I mipihte a ding ka khitui tampi a luan bangin i mipihte in zong hong it mahmah in ah, Zangkong ah Full Gospel ah hun crusade a man teh, Sani ni a crusade man in ah tua ka aw teng bei ta. Sani ni, Nipi ni zing Sia Mung Tawng in amau pawlpi ah Nipi ni zo hun nitak lam hun hong zangsak in, ka aw ding hong om nawn lo. Mawk ahi ve, a tawpna lam ka aw hong bei ahih ciang a Sia Mung Tawng hong dingto in ah, i siapa sihsuah lo ding hi hang. Thungen ding zato hoih penah a kilah zawh nading i neihsate pia tek ding hi hang ci-inah sumpi hong donsakin tua lai-in teng guk kingai inah inn mun a leizo lianlian hi in tua lai-in teng guk khawngin pen a golpipi a leizo in tu lai bangin le teng za val Full Gospel ah a kingahsuak hi. Tua takah hong kinak piak mahmah ahih manin i vuanzi pa Zozam bang pen vuanzi, MP a ngah ding mah hi ci kai ve, a beisa tam pen a maw. Kikhop man cianga biakhiatna nakpi hong kipia tek ci leng Zozam inn nuai tungsang kahto kik sia dena kong piak lak pan hehpihna tawh 1000 hong pia kik in ka bus sap ding na om kei mawk in ka ciah sawm le kiciah thei kei ci a puak khempeuh a vek a hong pia mawk ahih cianga inn nuai a va tuahsuk le bus sap ding om lo ciah thei lo ahih cia hong ngen kik hi zezen. Pasian inah i gam a dingin khitui tampi i luan mah bangin i mipihte i itna zong ngahsakin lansa zei om lo liang mah a hong kipia hi. Na khat peuhpeuh a val a kan hi tuan lo tuni ciang ka nek ka zat khempeuh zong meigong tagahte a kipan Pasian a itten amau nek tang lian mah khenang piakkhiat mah zong tuni dong ka nuntakpih uh ahih manin i mipite tungah zong ka lungdam inah kei zong tua khawngin a na pai dek lua. Pasian inah thupha hong pia inah tu ciang kinungta i siapa bang zong kei om loh kalin no na buai mahmah kei dan hi inah Pasian inah pawlpi thupha pia nuamin khat veivei zong bangmah ci lo lel ding na ve sia. Pasian in i pawlpite nong it hiam cia a sinna hong zang thei hi ve. Kei zong Zomi ta dia hi zana nasep buang na mipite nong it hiam o a cihna a tawlkhat pen a si ding bang kei ang koih inah hong ki-it sam e ci i theihna inah i gama i nasep ding pen hong thalawpsak ahi ve. Kei bekin ka it hi kei, i mipite in zong hong it sam hi ci i theih cianga i nasep dan hong nuam hi. Tua hinah ka pawlpite in zong ka upmawh sang hong it zaw e ci a thei dinga Topan hong koih pak hi inah kum tampi dam lai ding. Halleluiah. Halleluiah. I lungdam in na dang i kipat ma-in mate nong kahtoh ding a lem kei, kei kong tuaksuk dia sia. Topa tungah ngapsak ngiat dingin Manglai le Kawllai Satan thu dinginah tuate a fal zong pen a fal a liana koih dinginah Zosian ah a kilak thei dia zong koih ding. Nikhat nite Zosian zung tung ding hi ci pen ka upna uh hi. Ei pawlah i inn ah i et ding pen DVD fal tawh zong koih ding. Zosian fal tawh zong koih ngiat ding. Inah Manglai Kawllai Satan thu ding ci i ngimna hinah a tangtun nang i lawhcin nan siapan hong apsak hen o le. Lungdam a ngei tuninah Pau Bawite zong nakpi tak lungdam a ngei mataw. Mau nakpi taka a hanciam. Tuninah nipi ni kikhawm mah bangin mi tam mahmah ite lungdam mahmah a ngei zong. Pasian thupha hong pia. Sia Do Khup zong om thei men nakpi tak lungdam hang. Lungdam bawl mawk hi lo na tu tung pen crusade tawh i ngiat ahih maninah nakpi tak na hong tang hi hang ci zong pulak nuam a ngei. Ahi ve leh hun tampi pai khin ahih teh thungetna nei pah ni. Itna dim Topa Pasian, 2017 kum a bei ding hi ta. Nangma hoihna tawh, nangma phatna tawh haksatna tampi tak om hi ta leh hong gualzawhpih ding na hih man Topa lungdamna kong ko masa hi. Pa Pasian, tua bek tham loin a tuni-in biakinn siangtho zuan a hong pai na tate mimal kim thupha nong pia, nong pia Topa. Jesu suan lungdamna a lungdam mawk hi lo nangma dawnna hun nuamtak ngah thei-in Topa Pasian, tuni-in zong hih ciang nong kithuahpih manin ah lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, lungdam ung tuni-in Sian Mang Hawm Tel, Pa Pasian aw, hih Zatlan na khut ah kong ap ngiat hi. Nangman thupha pia ta in. Ka minam uh Topa hong tawisang Zatlan hi ta hen. Khat le khat ki-it in, khat le khat mawhna kimaisak in, nangmah kong it kong tel theihna uh hong hisuaksak ta in. Hih in Topa Pasian, Zomite thupha hong pia henla, nangma hoihna ka muhna uh ka zaksa uh om mah bangin Topa Pasian, Kawlkam Mangkam tawh zong Topa Pasian aw, a kilah ni dongin nangman tavuan la na thupha na piak dingin na khut ah kong ap ngiat hi. A beisa na ompih nasate hangin lungdam ung. Zatlan na piakna hangin lungdam ung. Mihing ngaihsutna kihel lo, nangma deihna tawh kigelh ahih mah bangin Topa, a ki-et ciangin zong Topa nangma minthan nading na vangliat nading hi henla, a en mite in amau le amau kitel bek tham loin, nangma sungah Topa kote unau khat pum khat, si khat sa khat ka hihna uh Topa Pasian kilangin, na minthan na vangliatna kilatna Zatlan hong hisak ta in. Topa, tuni in hih in na mite thupha pia henla, nangma hoihna sung nuam a sa ngiat dingin khatvei ka haksatnate uh Topa Pasian phawk kikin, tua tungtawnin Topa nangma thuphate sangin, nangma hoihna mu ngiat ding, nangma phatna mu ngiat ding a kigelh khempeuh a mal a malin na khut ah kong ap uh hi. Hih laibu Topa Pasian nangman thupha na piak manin, a kilemtak ciangin Topa, a kizaih nading munte Topa Pasian a mun siangtho a mun hoihte hong pia inla, nangma hoihna tawh Topa Pasian ka zat ding uh vante thupha nong piak ding thu kong ngen uh hi. Van le nate khempeuh nangman zang inla, a mite Topa Pasian aw, a kizang ding mite nangman thupha hong pia inla, lungsim picingin Topa Pasian omdan siam ngiat dingin zong Topa tunin thu kong ngen uh hi. Topa lungdam ung, tunin hih in na minthan na vangliatna kilatna, nangma hoihna ka muhna ngiat uh Jesu mah a lianbel a pian nading Topa hong hisak lai ta in. Jesu mah lianbel ta hen. Nangma minthan nading ta hen. Na tate in minthanna khat bek la kha loin Topa, vangliatna minthanna khempeuh nangma kong pia uh hi. Hih laibu le Topa Zatlan le a kihel ding na khempeuh, mi le Topa Pasian a kihel dingte khempeuh nangma minthanna vangliatna na zat dingin, tunin lungsim kituakin Jesu min tawh na khut ah kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Ai le, Topa nong ompih in i crusade te zong nuam in ah, nakpi takin ah i lungdam hi. Zana Pasian a it mahmah ta dingin Topa in ah zing vaihawm hi ci i gen mah bangin, tu ciangciang Topa adingin nasem dingin lungsim i khensat khit tak ciangin ah, Samuel nihna lian 7 a neu 3na ah, tua ciangin Nathan in kumpipa kiangah, pai in, na lungsim a om khempeuh hih in, bang hang hiam cih leh Topa in nang hong ompih hi, a ci hi. Pasian maipha hoih taka i zon ciangin ah, i lungsim a om hong suak khempeuh hih a i lawhcin nadingin Topa in ah tavuan hong la ahih manin ah, hih zong pen Topa in ah i siapa in zong apsak khin ta ahih manin kimualsuah ngiat ding hi cih pen i upna hi ngiat hi. Amen. Hih in ah na tampi tak semin teci pangpak lehang. 98 kum in ah India khuapi ei mi omna tengin hong sam in ah VC Mang tawh, ka lawmpa Sia Khen tawh, i pulpit chairman pa, Praise and Worship makai Khitui Gospel a Sia Thawn tawh ko, pasal li India khuapi teng a banbanin va zin in ah, Delhi ka tun ciang un ah amau biakinn na nei ngiat in ah, ei hi America na i neih mah bangin tua biakinn ah EBC biakinn ah va kikhawm in, kikhop man ciangin ah hong tutpih uh hi. A za uh lian thei mahmah. Hong kimeihset ciangin khatpa bang amah pen India kumpipa Kawlgam hong pai ding lai-in ah a vana hong kisawl hong paikholpa hi-in ah a kumpite hong paite zong hong tonpih ngiatpa hi khawng ci mawk ahi ve. A zate uh lian mahmah. Tua ciangin ah galkap lamah a za lianpipi a bucho a sente khawng zong hong pai uh. Tua ciang kumpi nasepna a za lian tampi hong tutpih un ah thu tampi kikum hi ung. Tua lakah milian teng tawh tua banga i tutkhop theih nading pen i video nasepna mai ve. Ngayang lai-ah na limet mahmah uh ahih cianga, Ngayang lai-ah bawlpang pai hi a cih cianga hong tutpih ngiat uh. Halleluiah. Ulian viven hong tutpih. India lama a za lian den Pu Phung Za Thang a tamzaw in thei ding. Tua bangin ah Ngayang lai-ah na en in ah na cinat lawh hi. A zi pen ni ka ci hi in ah ni chung hi. Ka ni in ah na zatlan bawl pen na gang in en in ah kap ka pai cianga a BP bang hong sang hi ci mawk ahi ve. I nasepna ten pen tua za uliante lungtang zong va lawng ahi ve. I sermon tawh a kap zo lote zong i zatlan tawh na kap zo mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tua Delhi a milian ulian hong tutpih ten bang gen hiam cih leh, hih banga zatlan nong bawl in pen sim le mal hong gawm hi ci. Tua hi in ah ko zong ka pau uh Paite pau bang tun ka ngaihsutsut khat um hi ci. Ko pen Pasian pen Pathian cin ti tawh na la bilbel in, a hiangin Pasian pen ti tawh a la ka hih uh leh Kha Siangtho ciangin Tha Thiangtho ka cih ding uh hi in ah, a Kha Siangtho te la Kha Siangtho ci bilbel in, a Pasian pen Pathian i cih pen, hih pen khang lamah i sanggamta mah zong man kha thei ding hi cih ko zong tua khawng hong ngaihsun saksak ta hi. Sim le mal hong kitanausak, hong gawmkhawm hi ci-in ah amau thupi a sakna uh hong gen hi. Man hi. 78 kumin hih a Lunkimpa Doctor Pum Za Thang Tedim ah crusade bawlin hong pai lai-in ah Paite pau a thu a gen pen khat in ah ei pau a kam a kiphen ngiat ahi ve. Nidangin maw, i kizopna tawm ahih cianga thei lo ngiat mawk i cianga, aman Paite pau a gen khat in ah kam a phen. Tua dinmun panin ah video audio tawh i nasepnate, crusade bawl a sim le mal i kikawmnate, hauhna le khansauna thusim zong amau na sinin i laite a na simna tungtawnin ah Pasian in tu-in pen hong gawm mahmah ahih manin tu laitak bang ei lamah amau late khai in zang mahmah mawk ahi ve. Kam phen kul nawn lo, ei zong thei peuhmah ta i cianga ahi na. Pasian in ah hihte khempeuh pen thu nong ngetsaksak uh. Sia Do Khup talent a piak le a zatna nam khat hi in ah, a tel loten pen biakna tawh kituak kei cin, ka nasepna khawng uh ah mi nong gen tuautuau vaw ci-a hong ko kik zong om. Phisian dah ni, tua dong a tel nang uh hun sawt bei luan cin, a tel uh ngak lel ni a kici hi in ah, a hiangin hihte pen Pasian in ah mi kim tungah a piak loh mate thu na ngetsaksak uh. Sia Do Khup tunga Pasian in special gifted a piakte hi in ah, a manpha mahmah hi mawk ahi ve. Halleluiah. Mi kim sep theih zaizaite pen a manpha lonate hi in ah, a sem thei a tawm mahmah namte pen a manpha nam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi in ah, la cih khawng, la phuak cihte khawng zong a manpha mahmah hi in ah, i Tedim labu bang pen tun Manglai thei khempeuh in hong lekkhia mawkmawk uh ahih cianga, ZCLS a meeting khawng peuh bawlin laihlah pongin kisa thei nawn mel lo tun ahi ve. Ken bel ZCLS a khatvei a pawi uh a thu hong gensak ahih cia, la pen tua banga Mangpau thei khempeuh i leh thei hi zenzen lo hi. I veka ei pau i siam phat mahmah ngel zong, ei pau siam tektek lakah Zomi tulte la phuak khat om nai lo hi. Tua pen la i a manphatna a thukna hi in ah, no Mangpau thei khempeuh in lek sawm mawkmawk cih pen cikmahte hoih ngei lo ding hi, va ci kai ve. Tua hi in ah, gentehna khat va gen kai ve. I pu i paten thu le la ci hi. La pen la a sak ding hi na, no thu pen la hong sasak mawk na hih ciang uh a nuam lo hi. Tua ciangin i Tedim labu ah, thangvan tuang lam i zuih laitak, zaitha tawlna om ding hi. Tua pen la kici hi. Vantung lampi i pai laitak, kigim mahmah ding hi. Tua pen thu kici hi. Thu le la i pu i paten ci hi. No pen thu kim lai la hong sasak mawk na hih ciang uh a lem nawn lo hi va ci kai ve. Tua hi na, amah laphuak cihte khawng zong pen a manpha, mi kim tungah Pasian in a koih loh talent hi na, i laphuakte, zawl laphuakte zong, Pasian laphuakte ahi zongin, tuate pen i thusim ding kisam ahi ve. Halleluiah. Sweden va pai in ah, Stockholm ah ka neu lai pek a ka deih ABBA te i museum va en kai ve. Pop House ci na mau. Tua taka a vanzat lui khempeuh, tua lai peka amau mixer track 40 valte na zang hi ta mawk ahi ve. Tuni kilei zo nai lo kim lai pen. Tua teng ka va et et ka phawk thu khat hong om ahi ve. ABBA te pen amau mi hoih hi khol lo ahi ve. Numei nih le pasal nih hin kiteng tuak un ah, kicimtak uh ahih ciang kikhen gawp ngeingei in ah, nupa kikhen gawpte hi in ah, a tangthu pen a taktakin a hoih het lo ahi ve. Leitung lam ah maw. Ahi hang Sweden ten pen tua amau mimal vai gina lohna lam etsak lo in ah, ABBA te hanga leitung bupin Sweden a thei hi mawk ahih ciang, tun pen museum nasia taka bawlsakin a puansilh lui, a vanzat lui, a maih lui te a kipan a mawtaw lui, a mawtawte bang uh a lu tansak uh ahi ve. Tua museum a kikoih theih dinga a vekpi in koih le gol lo ding ahih ciang tua a mai lamteng, a mai, a mitomna lamteng tankhia in ah, a tua ciang mawtaw zatte bang uh zong koihsak ahi ve. Tua ka muh ciangin ah ka phawk thu khat om ahi ve. Ei mite in pen a manphatna en lo in ah, a tangthu en pahpah ahih ciang a mi gina i sak kei nak leh manphat a leh zong thupi kei ci kha pahpah ahi ve. Mi khat pen zu a khamkham phial zongin ah, i la ngaih mahmah khawng hong phuahsak nak leh i lungdam ding mai. I minam a dingin ah zu a neknek hangin i pau tak cianga computer lai malong suak siset dingte mangte nei tan, en nei nai lo i cia ei a lai khet tangtang kul ahi ve. Khangnote bang a gentehna, zu bang kham ning neng din lo eu eu zizen din a iang. I veka i pau phei cianga computer na ei pau hong khen zezet ding khawng hong bawl thei bang om leh ziza bang a nei hanga letsong pia lel ding. En tua zang thei cia a siamna i zat theihna ah lungkim lel ding. Tua i leh i minam khantohna om ding, mi in ah tha hong san ding. A hong mian pian, a lawhcing pian khat zong om in, a thanemna khat le nih hanga a tot kolokah i mipihte i koih pahpah mana Zomi a ding pen thatang hanciam nuam kitawm ahih cia ei i khantohna zekai ahi ve. In i Lai Siangtho tun bel a hoih zaw, Zuvar Sen khawngah hong om ta in, nidanga computer phunga i et theih ding a bawlpa Zangkonga dal naupang khat, kei bang letsong teng khat hiam va pia ngiat kai ve. Aman pen ama ukna tawh a sep hi in, ahi hanga kei Pasian thu gengen hi in, tu mahmah zong hi taka ka et theih nading bawlsak mawk ahih cia lungdam va ko ngiat kai ve ken. Mailamah tua bang tuailai khangno tampi hong pian nadingin ama thanemnate pen thu ngetsaksak dingin mi hoih hong suah nading tua ei tavuan ci zaw dingin ah, a thanemna khat hanga a siamna pen i khe tawh i tuat cil loh ding. Tua pen lungdam bawl crusade ah letsong hong khai nuam i ngei tua lungdam bawl letsong hi. Ai le, sa zong limtuak mahmah ahih manin ko pawlpi siate pil ka sak pen inn thungette hun tomsak mahmah uh. Inntekte a ut zah gensakin, inntek a a sau leh siate in Lai Siangtho simin thungetsak ziau ahi ve. Ka siapa khat un a cih pen bang hiam cih leh, lungdam bawl khawng, kumthak khawng, inn thunget khawng pen a mipite bil dawh ding hong pai hi loin, kam dawh ding hong pai ahih tak cianga hun tomsak ding ci ahi ve. Bil dawh ding a kipai hi lo, kam dawh ding a kipai. Tuni zong i kamdawh ding bawng nih le vok khat om hi ve, huai tak ciangin ah i lungdam in, sau lua sak lo ding hi hang. Ahi hangin tuni a kong gen ding pen, zanin na kot pian hangin i aw zong bei gawp ta in ah, tuni in tehkakna, Jesu a zong mipilte le pilna a nei ngiat lo tuucing gampalak a omte i Jesu a zonzia, tua pen kong gen suksuk a, ka zawh khit teh nang na ut zawk penpen tawh zong di ziau. Halleluiah. Luka lian 2 a neu 12. Amah na theih nading uh lim hih bang hi ding hi. Puan tawh kitun naungek khat gan an nekna kuang sungah a kisial na mu ding uh hi. Mate lian 2 a neu 12. Herod kiangah a kihilh kik loh nadingun a mang sung uhah Pasian in hilh ahih manin lampi dang tawnin a gam uhah a ciah kik uh hi. Thungen ni. Topa, tuni-in ah na tate hih lai munah kikaikhawm in, kote mawhna pan hong tankhia in midik hong suaksak dingin ka Topa Jesu hong suah phawk kik nading, tuni-in ah Topa Pasian, ZBCM pawlpi in lungkim huai takin a thu a la vaihawm in ah nekna dawnna dong tawh hih bang ka hanciam uh hun laitakin, nangmah mah in tanglai-a mipilte zong zangin, mimawlte zong zangin, na nasepnate tungtawnin ah tuni a kikhawm khempeuh adingin thalakna le nuntakpihna nong suahsak nading, a kipulak ding na kammal khempeuh nangmah mah in ah na kha panin hong pulak a mite na telsak nangin, Jesu Khrist min tawh thu ngenin kong ki-ap hi, Pa Pasian aw. Amen. Jesu hong suah lian laitakin ah thu lamdang nam nih piang hi. Hai cih taka a haite zong a huam kha Pasian hopihna le pil cih taka a pil ei gam lam panin ah tua mipil thum i cihte pen ei lam pana paite pawl uh hi in ah, tua hanga Germany ka pai leh Sia Van Bik hi zaw ding maw, kua hi zaw ding thei keng in, tua mipil thumte hanga doctor a ngah zo lo i sanggamte Sia Min Thang khat a omna thu Germany Hamburg ah kigen ahi ve. Germany te pen Doctor Khai Cin Sian Khai, doctor a lak nading thum vei bang a thesis nolhin lei hong den na kei in ah, tua pen a thum veina bangte pen i bawl ding om nawn lo ahih ciang a masa khat nunungsak, a nunung khat masasak pongin sep ding zong om nawn lo. Kei zaw a doctor ngah lo ding mai ngei cia, ka siapa nak gilh loh lua nih vei ka thesis lei deng khin ahih ciang a thum veinate kei zaw a man hi ngei cia ka pai leh, a thum veina cianga niangtui bang na bawl ken hong na nuihsan kei in ah, nuai ka siapa tuni lamdang ne ka cih leh, nang pen PhD ngah lo in ah ka khut pan hong khah nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh nang pen lai zong zo in lungsim galdona zong zo ta na hih manin PhD ngah dingin na kilawm hi, hong ci-in bangmah thu hong sit nawn lo in a PhD hong pia ci mawk ahi ve. Tua nih vei a paih teng zong pen laivuanna na hi gige dan ahi ve. Nuak kha le sum mahmah ding dan na hi in ah, tua pilna vuan khit ciang lungsim laivuan pastor dih mawk ahih cianga a tom bakbak lua hiam cih pen lawm in na sin dan ahi ve. I sanggamte, Falam Khalkha lamte siapa khat pen tom kha mawk ci hih mipil thumte thu hanga, aman pen pil ta lel ahih ciang zong tua a Europe lamte zong kipilsak lua uh ahih ciang tawmkhat vat zek dan ahi ve a thesis tawh pen. A taktakin pilna pen ko nisuahna gam lamte kiangah hong tung masa hi. Bang hang hiam cih leh i Lai Siangtho sunga Jesu suah nading vana aksite a mukhol a, Jesu hong suak ding hi ci-a hong zui pen Europe gamte hi loin Asia gama nisuahna gam lam panate ahih manin Teipan pilna taktak a kipatna pen Asia lam hi zaw hi ci-a a thesis a gelh leh dena Sia Khai a dana a mi a kimuh cianga a siatena zahpih nuhnau ina Asia lam pan cih nuihsan in ahih leh a heh suak mawk ai cia pherengsa sabuai tum kha ci mawk ai ve. A siapi pan kei dam sung peuhmah PhD ngah kei ni ci ei ci cina. Hia mipilte vai pen PhD ngah loh lawh bang ki-om dan ai ve. Vai a sah dan pen. Mipilte a pilna uh tawh Jesu na zongzong inah vana aksite tungtawnin ciaptehna khat na mu hi. Pilna tawh zon dingin ngaihsun kha uh ahih manin na ngaihsut mahmah kul pah. Jesu pen pilna tawh na zon sawm leh na ngaihsut mahmah kul ahi tan zong bel mu ding a hiang na khuak gim mahmah ding. Tuucingte leuleu pen pilna nei lo. Mi tuucing khua gam palaka sawltak a om hi lel uh ahih cianga tua liliaite pen hai ahih cianga a haite pen a hai banga kipantah. Jesu ka itna pen tua hi ve. A pilte a pil banga paipih, khuak namzena thu ngaihsunsak. A haite pen a hai banga pantah mawk ahi ve. Tua Kha Siangtho pen thupi sa ngiat ing. Halleluiah. Tuucingte pen amau hai mawk ahi cia tua vana aksi ensak mawk leng pen aksi pakhat kei pakhat peuh cihcih lel ding ina a tua tawh ni tum mawk dei cianga Jesu kiang tung ngei lo ding. Tua ciangah hih pilna nei lo a hai vet vanglakte kiangah pen teltaka gen mawk ahi ve. Pai unla Bethlehem ah gan an nekna kuangah hi pah, tua ciah hotel khawng zong lo dih pah ziau ahi ve. Amau mipil ahih ciangah a tisei a kihilh, mihai ahih ciangah a tisei a kihilh ahi ve. Jesu om nading pen pai un, gan an nekna kuangah puan tawh na kitun ding hi ci-in gan an nekna kuang ahi hanga naungek kiguak sia lam le nusia dih pah lel en lo ding. Puan tawh kitun ci ei a kitun kei ei ci dina a kitun zong dih lai. A haite pen a nen a sia a khialh loh nanga kihilh mawk ahi ve. A pai nading khua kihilh, a om nading mun kihilh, a om nading mun ah zong a koici pen na hi ding cih a tua donga a nen a si a sipsip a kihilh ahi ve. Mipilte pen amau a ngaihsun tawmte ahih cianga a nen a kisia kihilh lo mawkin vana aksi pana hilh mawk ahih cia todak kesa pai kul a paidan kibang lo limlim. Tua mipil nam theologian nam ahih leh pen a nuai ngat lamsa a tamzaw tung ngat mawk ahi ve. A tung lam ensa pai kul amah aksi ena pai kul ahih cia a tung lam ensa pai kul ci ciat ahi ve. Ahi hanga a hai pawl tuucing pawl pen a nen a sia kihilh ahih cianga amau pen suang ka suih khak ding, ke na ka ki-at khak ding ci-in a nuai lam ena pai hi lel leuleu bilbil ahi ve. Tuate hanga buaina tawmzaw ahi ve. A hang pen tua mipil ta mawk pen a van aksi en hi inah tawh vandak veuvausa pai ahih tak cianga a pai nading pen amau a pen a nuai lam et lem lo ahi ve. Ai khawnga pai phei dih mai ahi ve. Amah vandaksa pai ahi ciang tung khawng sik mawk kul ahi ve. A hua lam en hi ta ahih cianga a tuat khak tam ahi ve. Mihai vanglak ta leuleu bel a om nading kigen hi lelin tua mun tun masiah zong Bethlehem tun masiah khuadak lo hi zezen amau pen a sik nading hoih taka enin tai tiltil lel. A khuadak zong kul lo, Bethlehem hi nai kei hi mawk ahi. Vai siang mahmah. I Zogam tangthu sut kik leng degree nei khat bek i om mai-in ah Khalkha panin Zogam bup sangmangte in uk ziau in i pu i pate, kei pate ciang bangin Falam khawng a khe tawh an guai pua a pawi a sim a nop a sakna uh pen a sih kuan dong uh a gengen ahi. Degree nei theologian kici i om mai-in Zogam bup pen Jesu in hong uk ziau in mihai lompi hi bilbel in kithutuak ahih tak cianga Chin Pyine buppi pen sangmang khat in hong uk to ziau in pum khata hong koih. Tua pana Lai Siangtho sang kan i pil deuhdeuh teh TBA, ei a Tedim lam tengin ko a ti mah deih ta ung ci-in ah TBA kiphuan. Falam lamten zong, ko zong a Khalkha pek gamla ci-in FBA, Falam Baptist Association. BRE, BTh gual hong om ciang uh a, association thum hong kisuah. BD gualgual, M.Div gualgual hong om leuleu tak ciangah Thantlang ten ko zong tuam sam cin Thantlang paikhia. Ko Tonzang pawl in zong TBA a hong det kei gamla lua cin Tonzang teng a tuam a ko na kipawl leuleu. Tua pana master sen hi lo, Doctor, PhD, D.Min, ThD cih khawng hong om taktak uh ciangah theologian pawl pen hong kithutuak zo nawn lo ahih ciangah Baptist veve a kibang sitset pen omkhawm thei nawn loin khuasak pan kikhenin ZBCM le TBC, CBC tun kithehzakin kimudah pianin tu laitak bang ko KVBA pawl kei bang koitak ka hiam cih zong a kitel nawn lo. Ka pute in hong taipih kawikawi ahih tak cianga, sia nang koi pawl na hia khawng ci kha leu cin na khawl dih uh. Kam nang uh kitel nai ken, a kitelte hong gen ning cin. Hih khawng hileh innsapten leisa kician i piak theih phat loh mah bang hi tu laitak kamna pen. Innsap dan hi photinah kupa inn ka neih ciangin hong dong kik un, ka pawlpi hoihtak hong gen ning. Tun bel a ticia pha lo hi, TBA te inn khawng a kisap phot hinah innsapa kiom hi. Amah i gam buaina tangthu sut toto leng a vandakte hang, aksi ente pawl hang hi zaw ai ve. Todak mawk ai cia a nuai lamate pen kimu luai cia tuat khak tam kei ai ve. I gam kiselna, kitotna, i kikhenna khempeuh pen evangelist-te hang hi lo. Evangelist-te pen mihai lompi lelin ding un, lam un, diang un a kici hinah a diang nuamte diang, a diang nuam lote diang lo. I vekin ding ni i cihte zong a tu teiteite a ak a va kidom sam lo ahi ve. Amah a ut banga a kisuakta sak hi. A hiangin i gambup tua ciang i tunna pen a taktakinah i pilna neitenah hong kithutuak lo mawk uh ahih cianga na tampi tak tuan kha ahi ve. Tuucingte bilbelbel pilna nei lo lompi hi-in kitelhilh mahmah ih cianga taitiltel inah tua Jesu kiangah va pai a tun mateng uh Jesu va bia uh hi. Halleluiah. Mipilte pen a kilamdanna ah mipil uh ahih mah banga vandak kei ngawng na kei ang pai in Judah gam, Israel gam ciang hong tung uh. Tua cianga dak toh det kei pen ngawng na luai ciah guai hi a, vandak den kei a i om sangin ahi taka takhong sayen khawng om dinga, si pente khawng zong om dinga, ahi taka dong ziau lel le hang hi za minthang khat pen a suah nang hi a gamaten thei lel dih vua cia amau mipil aih cia khuak ngaihsutna tam ahi ve. Tuucingten bel Herod in thei inteh cih zong a khuak un ban to lo lel inah, a tua zum lam tawh zong amau kisai kha khol lo ahih cianga, a zum a sazian om inteh cih khawng zong amau tuat kha vet loin a mi mah a muh mateng tai tenten vanglak uh ahi ve tuate pawl pen. Hai uh ahih cianga tunglam hopihna amau za citciat. Vana sangbelna Pasian a minthang hen, leitung a deih mite tungah nopna om hen cia vanlam pana hopihna pen a bil uh tawh za hi. A hai vet lam pawl in hopihna pen thupi sak ahih cianga a laisai vana hih zala kisa kipahtawi peuhmah pen Messiah hong piang taktak ei cih pen amau a et ding pau pen Messiah ai kha tam ai kei tam cih muanmawhna matengka lungsim om ngiat lo. A hang pen vantung nangawn a la kisa a, van mite in ei kiangah hong gen pa pen Messiah Jesu hi lo ding, ka sunga ka neih pen kha nin hi lo, kha man, Kha Siangtho hi cih pen a nei taktakte in tel mahmah hi ve. Greek ten tua ci, Hebrew ten tua ci inah na sunga pen dawi hi cih mawkmawk khawng tawh a thanem zo dih lo. Aman a neih pen tel lua ahih cianga, a neih pen aman thei mahmah ahih cianga, hih a hai vette pen kilim hi laih cianga, van vantung mite hong tangko mawk, vantung mite in sawl mawk, lasa mawk in ah hih peuhmah leimi mawkmawkte nasep nai lo hi cih pen amau tel cih taka tel ai cia a va zuat ding pa pen uh muanmawhna om ngiat lo. Mipilte in bel hopihna za lo mawk ai ve. Vana aksite tungtawna a pai hi in ah dakto den kei a om pen ngawng na lo mahmah sam ahih cianga Herod kiangah hong dong uh hi. Lawm in hoihtak va zong dih uh o guai. Kei zong bia nuam hi ngei cin, tua bel a bia nuam hi lo in a that nuam hi mawk ai ve. Hong zongzong kei un ah tua mipilte dot tawh, uliante dot tawh lem lo ahih ciang amau zong aksi mah hong zuizui kei sam in Jesu kiang mah hong tung in ah mihau ahih cianga kham le paak namtui khawng hong pia in ah Jesu kiang bel tung uh hi. Ahi hangin bang nawngkai hiam cih leh a ciah cianga dai dide a ciah dinga kisawl ahi ve. Theologian pawl pen Jesu kiangah i siate khitui tak keukeu a Topa aw ci-a hong ki-ap khit takteh Jesu a muh khit ciangun bel tuiphum sia, AG sia kipan i siate, kuakua siate lungsim tamzana Jesu kiang a zuat le bel, aw Topa, ka degree te, ka pilnate bangmah mah hi kei ei ci dingin pau het lo a pai khiankhian dia kisawl ahi ve. Tua mipilte pen na ciah ciangun ah Herod kiang lam tawn nawn kei unla, gelkhia un, lamdang tawnin ah pai un. Lai Siangtho sinte bek hi kei. Leitung pilna ah khangual khup a kisa pian, manglai mangpau khawng siam a kisa pian, leitung thu thei a kisa pian khempeuh pen Jesu kiang na tun khit teh, nidanga Pasian thu na mot gengen a, Greek ten tua ci, Hebrew ten tua ci, na Kha Siangtho uh dawi hi kau hi na cihte pen ci nawn het lo a, na lampi, na kuan na lam lo a pai khekhe dia kisawl hi tai ve. Jesu a neih taktak cianga tua nangawn Herod kiang tawn khai cianga naupang kum 2 nuai sia in a sih lawh lailai a gelkhiat khiankhian uh. I Zogam sungah lawki inn tam a phiat taktak pen evangelist-te hi. U le naute hi. CCOC nasepna inn tam a va phiat penpen, i lawm Do bang a kuan masa penpen suang tawh den liamna bang a ngah kei ahi, na na simmawh khak uh leh. Pilna nei loh lompi Zogam a khanglosak, Khristian a khangsak pen theologian-te loin pilna a nei ngiat loh a singam Vung Khan Khamte, Ngai Za Siamte khawng bang a nuntakna pianah va sih lo hi. Lai Siangtho sang mante hi lo hi. Tapidaw hong tun pan tuni dong lawki innte phiat a, siampute innte va phiat a, Jesu kiangah mi a tunte pen pilna nei lote mah tu dong hi lai hi. Ahi hangin pawlpi khatah hong thei liliai kim lai, hong thehzak a, hong kikhensak a, khami tampi lungdamah lam ziahziah khinsa, a daisak a, a tuanlum naupang kum 2 nuaisiah thah nading a piangsak pen i Hebia, i Greek-te, i Mangpaute, i doctor-te, i master-te, tuate in ah i Zogam kha lam hong sudai-in a lawpsa tampi tak tuancil hi. Ahi hangin tuucingte bel a ciah lamte dai dide na pai hi ci lo mawk ai ve lawmte. Halleluiah. Vai ciah lam pen amau lungdam mahmah, kipak mahmah sa in ah a muh a theih khempeuh lungdamna tawh Pasian a phatsa in vai ciah uh hi ci. Mipilte pen a gelkhia dingin kisawl. Tuucingte, Kha Siangtho lamlahna tawh a pai liante pen dai dide dingin kisawl lo. Jesu Messiah mu ta ung ei ci-a a awt kei hangun naupang khat zong kithat lo ci mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin hong suak naungek tu tunga i dawn Jesu pen a na zong a na bia mi nam nih omin pilna suang ngiat a, a na zongte le Kha Siangtho lamlahna tawh a na zong nam nihte om a, Kha Siangtho lamlahna tawh a na zong tuucingte a hai a mawl a batte hangin tuate nasepna hangin kuaman sih lawh lo hi. Mipilte nasepna hangin mi tampi in ah sih lawh hi. Tua ahih manin tuni-in ah ei pawlpi bek hi lo, Zomi buppi in i ngaihsut ding, no ZBCM ten zong na ngaihsut ding uh. ZBCM te zong tun kipilsak ta. A taikhiat tungteng uh pen Kha Siangtho nang bek, Kha Siangtho nang bek ci-in kapkap un ah kithutuak un, a sia meeting-te khawng uh pen thupi mahmah. Tun pen doctor zong tam ta uh, America khawnga om zong tam ta uh, kiphasak pian ta in ZBCM te zong pen nidang tuiphum tawh kilamdang vet lo, a meeting-te uh a kitawng ziahziah ta. Tuucingte banga bil pana teltaka a hilh Kha Siangtho pen ZBCM te na tun nusiasia ta uh. A pilnate uh suang thei in a delegate-te khawng uh mulkimhuai ta. AG ten zong 70 le AG Piancil 70 le cih lai khawng Pasian phat ziahziah, Sia Thawng Kimte khawngin i khanlawh la ding khempeuh phuakin AG te la teng tawh tuiphumte zong kikhang lo, thupi mahmah. Tun zong amau zong PhD tam ta, degree nei tam ta, a delegate-te khawng uh mulkimhuai mahmah ta. Amau zong khalam khalam cia a paipai pen tun pastor sem ding khat pen tua ciang a zawh kei leh, AG sangah a kah kei leh mah kici ta. Ko KVBA Kuam pawlten zong i sia ding pen Serampul sang pan a man kei leh, Enseng pan a man kei leh ci lianlian ta. ZBCM ten zong ei sangah a kah tektek kei leh ci ta in sang neuneu te a te thusim nawn lo. AG ten zong tua bangmah hi. Zomite a lamkhialh ding uh kipanpan ta hi. Ei khamite na thu i ngetnget kul ta. I pute vandak ta uh hi. Leitung kumpite, leitung thuluan zia, leitung paidan, leitung meeting ziate, mipilte hih dan, America te zat, England te zat cihte khawng Zomite sungah hong thun nuamin, numeite nangawnin Zomi numeite genthei lua hi ci-in namdangte lakah a thusin teng uh Zomite lakah tun hong thunthun ta hi. Zomite zah a zi ngek bawl om kei. Zi zong a ma mengmeng het lo namte hi hang. Zomite tangthu thei lopi a tua banga mi ngeina khat pen mawk thun lo ding. Zomiten sing kipuasak, an kihuansak, an kisusak hi, numeite genthei hi a ci hun lai-in tualgal i nei hun lai hi-in ah, pasalten gal do-in a ngawng uh tawng hi. Thau in khai in si hi, namsau tawh kidawt in si hi. America ten numei galkap nei, England ten zong nei, Japan ten zong nei, leitung gam tuamtuam in numei galkap zang. Numei galkap a zang ngiat lo pen Zomite. Pasal tengin galdo khua le tui hu. Numeite inn ngaksak, galzawhte a vaidawn bekah a zang. Hi-in ah i ngeina pen tua singpua tui tawina khempeuh sem a ci hun lai pen pasalte in ah gal le sa a dinga a luang uh khamin a ziat a a dal hun lai hi-in ah, i ngeina pen a bulkan taktak leng a hoih mahmah hi-in, tu dong Mangte sanga zi ngek bawl zaw vive. Numeite a uang toto lel bek hi-in ah, ei bawl zah peuhmah amau hong bawl ngiat lo. En i zi i ngek bawl zah peuhmah a pasal pen i zite na hong bawl ngiat lo. Zomite tua hi-in ah, huaiham toto zong kul kei. Tua hi-in ah, Lungdam Bawl Crusade a tawp ni-in nakpi taka thu i nget ding. Hong suak naungek Jesu, tuucingte zon bangin ama kha mah tawh zong a, mi sih nading, pawl kikhen nang, pawl kitap nading, ei ankuang zon nading, ei pastor sep theih nading zing vaihawm a pawlpi sukhamkham. mipil a van dakdakte nasepna khawl in ah, mi khempeuh pawlpi khat ah kigawm kik thei-in, na semkhawm thei-in, kha ankuang i um kik theih nading pen hong suak Jesu pen kigawm nadingin hong suak ngiat hi. Gentile le Judah a gawm dingin hong suak ngiat hi. Tua ciangin i minam deidan luatnate zong beisak ding, Zomi lo khempeuh a dawi a kau banga i muhna lungtangte zong beisak ding hih Christmas ni-in. A hang pen Christmas i cih pen minam nih nam khat a suah nadinga kigawmna hi-in ah, hih lungdam bawl i cih pen Gentile le Judah hong gawm ngiat nasepna ahih manin, ei Zomite in namdangte muhdahna kam i paupaute zong tua kipan khawl ding. Halleluiah. I pilnate pen nei kei ni ci keng, sin kei ni ci keng, sin mah ding. Jesu ap ding. Itna nei ding. Halleluiah. Tuucingte mah bangin aw zak sawm ding. Pasian in hih ka thukhensat ding pen hoih a sa tam, hoih a sa kei tam cih pen ngaihsunsun ding. Kei mi tam zong aw naih teh cia, ei hamphat nadinga mesuai-a pheksa a pawlpi sung vaite khawng thukhen gamgam lo ding. Topan a deih mawk tam maw cih pen ngaihsun ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi maw ute naute, Zomite in lamkhial sawm zong hi lo, lamkhial khin hi hang. Lam kikhial khin hi. Kua pawl, kua pawl a hoih zaw om tuan kei. AG te zong buai cipcip ta hi. Ei sanga kahte bek mah cip nuam ta hi. Kei a bulpi thei hi. Amau zong a delegate te khawng uh namtui nawn lo hi. ZBCM te zong a delegate uh namtui nawn lo hi. Na mo thak tunga nong itna bangin nong it nawn kei hi. Mangmuhna Lai Siangtho na simsim le uh ZBCM ten zong hoih ta ding hi. I mo thak tunga itna mah Topan deih tawntung ahi ve. Na pianthak tunga itna mah deih tawntung ahi ve. Tua hi-in ah i Zomi kalsuanna ko TTBA, TBC, KVBA, tuate zong hoih lo hi ung. Tua sanga manaih kei leh cih gega khawng thupisak kaih manun tun Pasian in pu nangawn a nei zo mel nawn lo-in hong koih phot hi. Na pilna suang na uh leh koi ciang na tung uh hiam maw ciat, ko bang tu laitak Pasian in tua tawh hong vat laitak hi-in ah, ko le ko langbawm a ek a awk a cih dana, ko le ko thanga a awk dedek ta laitak hi uh. I Zomi dinmun ngaihsun pah ding. I minam a dingin thu ngen ding. Mipilte bangin vandakin naupang tampi a sihlawhsak kha Pasian nasem khat ka hi kha hiam cih ngaihsunin, ahih kei leh vantung pan aw za-in Topa aw ngiat tawh Topa na semin, lungdamna thu nak gen tetek leng mi lungdam tetek, ki-it tetek nasep a sem na hiam? Thu nak gen tetek lehte mi kitamkhen tetek nasep a sem na hiam? Na nasep, na Pasian nasep na cih pen bang hiam cih zong ngaihsunin, i minam bup adingin piangthakten thu i nget ding hun hi. A hang pen ken bangah i makaiten hong dinpih hi. Jesu kinusia England, Europe gamte, England bek hi kei, Europe gamte, America gamte in ah biakna adingin pilna na nak thupisak lua uh ahih manin ah, Lai Siangtho sangte a thupi thei thei-in na bawl in ah, tua sang bekah kah in, tua bek tawh kipantai in, a pilna bek uh tawh a kipatta uh leh tun bei uh hi. Leitung Khristian tangthu kan leng zong pilna a kizat ma, khanlawhna nasia takin om in, a pil tawh a hai tawh in lungdamna thu a genhuan kei laitak mah leitungah Khristian a hat hun, a tam hun hi-in ah, Zomite sungah zong tua mah hi. Pilna, pilna hong cihcih ciangun hih biakinnte khawng a hawmamna pen pilna, pilna a cih thaman uh hi. A kikhawm ding mi om nawn lo hi. Kha Siangtho om kei leh kuamah lawp zenzen lo. Kha Siangtho om kei leh kuamah tua biakinn ah Nipi ni sima nai nih nai thum kuamah hun pia zo lo. Tua ahih manin ei Zomite zong namdangte mah bangin i pilna suang thei gemgam i hih manin ken bangah a dakdak ta hi hang. Ken bangah a dakdak hi hang. Tua ahih manin Pasian in tua ding hong phal lo ahih man tu laitak pen Gamdanga khangnote zong khanglosak, i Zogama khangnote zong khanglosakin tu laitak pen Zomite sungah khangno khanlo hunpi khat hong tung ahi ve. Halleluiah. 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 I lungdam hi. Ko pawl bangah zong zing ciang thai ciang kipan Sia Kam Haute, Sia Thang Tawngte na pai dinah crusade pi khat om ding ahi ve. Ka tapa pan lai khat hong post inah, pawlpi khangno khempeuh in ei a dia vanto khawm a nusia pa i zahtakna inah 23 ni zan 12 pan 24 zan 12 dong biakinn ah thu ngen suak ding hi hang cinah ka lungdam mahmah hi ve. Khangnote Topa in a lawn hun laitak hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote pen khangno hi mawkin hong khang toto ding, hong lawhcing tektek ding, hong hat tektek ding na hih manunah i lungdam hi. Kei zong Pasian nasep a kipan baih dinah Topa in thupha hong pia inah ka lungdam mahmah hi. Ka kamsiatna khempeuh pen Jesu sungah ka lutte a vekin kamphatna tawh Topa in hong laihsak hi. A taktakin ken pen zi nei baih mahmah hi. A hang pen khama kiteng inah ka nu le ka pa hong sih ciangin ka inn sungah kei le ka nau pasal nih bek kinsuangin sanset cih khawng zong om lo, an kisu pah, tui kitawi pah hi inah numei nasep khempeuh kisem hi in kei sang kah kim lai. Ka ute in hih bang tawh kinsuang thei lo ding ahih teh ci-inah zi hong guan inah ka zi nei in naupang mahmah hi. Ka zi neih ni inah nakpi takin kap hi. Bang hang hiam cih leh kei zong a vision nei pawl hi inah ka neu a kipan a lawhcing nuam ngiat tua i pi ne a Pau Lun i vuanzi pa bang tawh ka sangkah lai unah suanghoih gamah bengcing ding inah zuak ziahziah ding, thau lei ding inah Kawlte do ding cih pen ka kikup uh cianga Cikha tualpi lo palaka sunsang tua ka kikup uh pen a nitak sangkah bang a lap lo didik kai ve vua. Tua pekin pen i minam a ding na sem ding cih kei ka neu tunga kipan ka lungsim hi inah tun pen ka lawmpa pen nainganzi lamah Pasian thupha pia kei bah biakna lamah Pasian in thupha hong pia inah i neu i minam vei luatna amnak le bel i golte bel Pasian in lam khat teitei ah hong koih hi cih pen Pau Lun le kei tungtang bangah ka muhna khat hi. Tua hi inah kei pen mi kamsia hing a beisa in lawhcing nai lopi a zi nei ding mawk kai cia kam ngiat kai ve ka zi nei inah. Ahi hangin Jesu sungah na nungta kha ta khat ka neih cianga Pasian in hong khel. Tua panin pen Topa na sem vingveng ka cianga ka Pasian nasep pen kum 20 ka val khit pheta Pasian nasem na hi mawk inah tun kum 50 ka phak ma ka service pen kum 27 phaman mawk ahi ve. Ka lungkim mahmah, hat mahmah mawk, ka hat pen laitak Topan i gam a ding hong zang ahih cianga khua khat khit khua khat khe tawh pai, hong kideih loh mahmah lai, lungsim galdona tam, thatang kizang, i van kipua, tua tawh kawi pai kai ve. Tun Sia Pau Keute khawng a nupa uh a hi ka muh litlette ka lungdam mahmah hi ve. Hei leiten ambush hong bawl mawk ahi ve kei pen. Amau khua kitam sawm lopi hi inah a kibang phei pak, Suangzang kipai suak ding pen khoh cih tak ang khoh tua bang om thei lo. Suangzang a crusade nei ding a kigelsa hi inah lamkal a kimawk tam thei lo ka cih leh a upa pa uh Pau En tua inah tua hi le sia, tua bang kei ai le lah tua lamsang hong kho nawn kei nung inah ka president pa uh si mawk inah tuni a kivui ding hin si hong vuisak phot in, si luang kana na pai ding kilawm kei ci. Aw hi mawk maw ci, tua hong vaisah pian ahih cia tua hi le cin ka team teng uh paisak in ko a makai kei le Sia Khen si vui dinga khawl inah U Pau Keute inah hong lumsak uh ahi ve. Zingsang lampiana kitung hi Langzang pana tua lupna nuamtak hong bawlsak un tua Sia Khen tawh ka nih uh a lum. Ihmu kha ka hih ciang ka thawh le nai 3 na sat khin. Ka thawh le amau meigei a upa teng na tu liailuai. Kei zong ei guai, bang diang phong lo mawk na uai, si vui ding hun lo tai lo maw? ka cih leh tua a upa pa uh President Xi a cih pa pau enin tu President a si bel kei ka hi o ci mawk. Heh suak bek hi lo, ka sang nau ngiat hi lai. Kihan mahmah, khangno hun teng hi in ah, khua khat khit khua khat, an khawng ne mel lo, an kine zo lo, an ne zo lo pi mah a paipai lel. Cidam hat pen laitak hi in, 2005 ciang Japan ah ka sin kha pai dingin zato ah zingsang khuavak teh ki-at dih ta. Nitak ka lupna tung pan pen Topa zong hopih, i Zogam zong hopih. Ka lungsim kha pen ka paina sa khempeuh ah vakvak ahi ve. Kua tengin thu ngetsak tam maw ci-a ka ngaihsut hun zong om. A khuakhua ka nusiatsa pawlpite khanlawhna mei a kuangkuang mah diam maw ci-a ka lunghimawhna tawh ka paina sa teng ka kha vakvak ahi ve. Tua hun laitakin i Zogam hopih hi. Zogam aw, pa khia leng ka palhphat laitak, nungak hi leng zong ka melhoih pen laitak teng nang a ngah hi teh. Tuni lai-ah ka sin kha pai ding, nidang zah a hat nawn lo a, mawtaw tunna, vanleng tunnate bek ka pai leh zong ka teek ka vuai lam pen midangten a ngah ding hi in ah, Zogam in ka pal lun lai khempeuh a ngah na hih manin, tua kipan kong pai zo nawn kei zong khasia kei in ci-a i Zogam hopih ngiat ka hi ve. Tua pen ka angtanna hi. Tuailai khangnote, i kum hong pai zanzan a theih loh kalah a kiteek ding ahih manin, i Pasian adingin bang sem ta, i gam adingin bang sem ta, i minamte adingin bang sem na hiam cih pen na tuailai hunah na ngaihsut kei leh hun in hong kheng ding hi. Khitui gospel nasepna tua ciang a tun theih nading pen ka teek zawh hileh tua zah in ah khua khempeuh sikin sim le mal kisik zo lo ding. Tua khe tawh pai ding, ka sepsa teng tua a pan kik ding hi leng pen ngam ngiat lo hi. Tau leng Sia Pau Khaite kiangah hong pumkho uh ahih manin tua takah hun zang. Dal Khaite in zan kum thak hun khen deih lua tai sagih khe tawh pai ding, ka zi le ka teamte a tamzaw paipih khin. Kei le tangval hat teng khawl, tau lengah Jesu thu tangko. Tau lengte bel kha lamah amau uangsan mahmah in ah. Thugengen kim lai, Sia Zawn Lian ka mai-ah hong bung kenkan. A bang nopmawh dia ka cih leh ka liangko a tuang in ci mawk a na taka. Kei zong a liangko a tuang, maih tawi. Pulpit tungah a kam kei a kizang, a khe pen Zawn Lian a kizang. Aman a mipi a naihnopna lamlamah amah na pai. Ken a luzang pana thu gen. Tua bang sermon zong leitungah khat vei bek mah ka tuah khak hi in ah. Tua thugenna a manteh nai 9 khawng a manin kithawi samsam in zan 12 kum khen lap dia tai 7 hi in, nai 2 sung pen nawh pai mahmah kul lai ve. Tai tamtam kei pasal teng. Dal Khai khualui-ah kum thak zan hun zang zo. Nuam mahmah uh ai ve. Tu bang hi peuhmah le pen ngap keng lu pei dih ta. Tai 7 gih khe tawh pai in tun phetin thu gen leng hong vui nucin a kici dih ta hi. Tuailai hun pen thupi hi. Kigim thei lo. I lungsim zong hang. Halleluiah. Na tha kia lo le zong i vision zong a kia thei ahi ve. Na thatang a hat laitak mah zong i vision lian ahi ve. I thatang a hat luai ciah leitung bup ah Jesu thu gen ding cih pen up cih taka a ki-um hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin hih lungdam bawl Christmas i bawlna sungah mipilte hanga a kituancil khinsa i Zogam, i Zomi, nainganzi, batazi ah a kitamkham gawp i minam a gawm dingin tuailai khangnote Topa'n hong zang ding ngiat hi. Thu ngen ngiat ding. Halleluiah. A ki-it pawlpi hong hisak in ci ngiat ding. Halleluiah. Ko mihai lompi kipawl Khitui Gospel ten tuma kum 27 lai khawngin Topa aw, ka gam uh nong khanlawhsak kei leh ka nuntakna hong la zaw in, hih lai-ah hong that in cin tamveipi thu kingen hi. Tua thungetna Topa nong dawngin i gam khanlawhnapi tu dong a kizom, Zogam khanlawhna tamai lakah sauvei a kizom penpen khanlawhna ahi ve. 78 in khanlawhna hong tung hun khat ciangin hong dai hi. 48 in na tung, hun khat teh na dai. Tun kum 30 bang a kizom to ta khanlawhna dai lo, US lam pan banga hong kuangkuang hi ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, i thungetnate vanglian hi. Bangmah pilna nei lo mihai lompi khitui luanga thu a kingen hi. Na siapa bang uh tawh zong ko Tonzang a thu ngen khawm. Amah zong lei a tuk kap, kilim zial kei, tu khawng na hawm thawh khak uh leh no kilim zial ma pekpek, tuma kum 30 lai-a ko na kizial khin ta, tua na hihte uh pen Topa in Peter hopihna tawh hopih ahi ve. Hihte hong it sang kei nong it zaw hiam cih pen Topa in hong hopih hi a ci ngiat. Hopihna a za na siapa uh ahi ve. Khangtakte na peuh na hawm thawh mawkmawk khak uh leh Pasian in tua ciang dong mah tun hi. Kei pen Topa muang in ah ka siapipite zong thu ngetsak gawpgawp ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ulianpipite khawng zong thu ngetsak gawpgawp lel ka hi ve. Haumungpate khawng zong thu ngetsaksak ka hi ve. Kawlgam ah a lian pen nihna ahi lai maw, a zum a va pai, thu va ngetsak, tuni dong hong it mahmah uh hi. Tuailai khangnote, naupang lua ing ci kei in, Jeremiah aw, na kamah ka thu koih khin ing. Kong puakna peuh ah pai in, Topa in ci ahih manin. Naupang ka hih hangin ka thungetna Topa in hong dawng ding a, Zomi a gawm tuah dingin Pasian in kei hong zang ding hi cih pen um ding. Halleluiah. Halleluiah. Ka thungetna Topa in hong dawng ding a, Zomite a khami theih nadingin, a kimaisak theih nadingun, a ki-it theih nadingun, ka thungetnate, ka khituite, ka thungennate, ka neihsa lamsate Topa in hong zang ding hi cih a zaipi upna vision nei ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. Na lungsim na hoihsak leh Topa in hong zang ding. Ei ZBCM pawl khawng na cihcih leh ZBCM huang sung bek ah nang khah ding. Na gam toi lo ding. Tua bang lungtang khangnote in pai lo ding. Pawl lungsim limlim na sungah koih lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Mi khempeuh Jesu itna tawh it thei ding. Tua pen kum 27 ka kalsuanna sungah Topa in hong muhsak ama hehpihna hi in ah, zang lete khial lo ding maw ka hi ve. ZBCM cih khawng zong gengen kul lo. Nang gen lohsa ahi sa hi lel in ah. Ei pawl, ei pawl cih khawng zong kam zatzat kul lo. Jesu Khrist sunga om khempeuh pen ei pawl. Note in ah Apollos pawl, Paulu pawl cih khawng in ah Jesu pen na phelsuah zenzen uh hi. Lai Siangtho in ci ahih cianga i pawlpite tawh Jesu pen phelsuah lo ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuailai khangnote in hih lungdam bawl, tu kum a i lungdam bawlpi tawh, aw Topa, hih ka sinpilna pen mi kitap nang, mi khasiat nading, mi kitot kisel nang pilna hong hisak ken la, mi a kisiasate a lemtuah dingin, zan nitak a i gen Johan bangin a kisiasate a kilemsak ding hi, a cih bangin keima nuntakna hong zang in i cih ngiat leh, tutung i lungdam bawl pen hun dang bang loin Pasian mizatte pianna lungdam bawl hong suak ding ahih manin, a neu a lian in ah tua thupha a tangkim ciat dingin Topa in thupha hong pia hen. Lungdam hi. Hai le nguai, lungdam hang ei maw? I zak nop hiang uai. Zak nop i sak leh i siapa susia tun nuam kua teng. Susia tun nuam. Pa Khual in khut lam ceucau. Nang ahi zah tun nuamna kidong ziau dia. Ha? 100. Khai le nguai, tuni in ah i siapa in ah, aman tuni tutung in ah hih video tawh kisai hong pulak ahih manin ah, mimal panin ah ken huh nuam ing, panpih nuam ing, Topa dingin keima pang nuam ing, Topa nasepna ah kei Sia Do Khup tawh kihel nuam ing a ci i om leh, hehpih takin hong pulak vet vo. Pa Khual in ah 100 ci ahih manin ah pulak nuam i om leh, pulakna hun i sak ni, secretary pu in ah na ciaptehsak pak hen la. Lian Nu. 200 maw? Pa Khual 100, Lian Nu 200. Kim Thang 100. Kim Thang in ah 100. Pa Pau, Pa Pau Keu 100. 500 maw? 500. Pa Lang 100, Pa Lang 100. Kua om lai? Pau Bawi 100 maw? Sia Pum. Pau Bawi 100, Sia Pum 100 maw? Pau Bawi in cash tawh pia lian ei. Halleluiah. Tua lo a dang i om lai hiam guai? 50 zong kingah. Sorry, Khiam Kha. Cin Kim. Cin Kim 100. Lian Pu 100. Cin Kim 100, Lian Pu 100. Pa Zam Thang in ah 50. Pa Mung Tawng 100. Pa Kap Pi 50, Pa Kap Pi 50. Thawng Khual 50. Pa Khai Pi 100. Eima kizawhzah, ei maw, eima kizawhzah hi ei. Pa Tuang zong 50 ci. Mung Tawng, sorry. Tuang, ha? A Tuang maw, A Tuang. 100 maw, A Tuang 100. Kikhak dek ta. Isaac Mangpi 200, Isaac Mangpi 200. 100 maw. A khut meh nih ang lak ai cianga. Isaac Mangpi 100. Pe lian ei, cash pe lian ei he. Tua dana cash tawh pete pen zi nei baih ei ve. Hen zi nei baih maw. Tangvalte bang ei le zi nei baih. Tungtung, Tungtung 60, 60 ka ci cia 60 tawh kibang lian hi ei. Tungtung cash maw. Zi nei baih nuamte tua ci dan hi lel. Pasal nei baih nuam i om hiam ngai? Keng pe dih vo, pasal nei baih nuam kua? Ke pulak zangzang vo. Kua e? Oh, Pa Kap, Pa Lian Kap. 100 maw. Pa Lian Kap in 100. Lai Do Khup. 100 maw. Do Khup in ah 100. Kua e? Pa Kam Pau te in ah 500. Pa Kam Pau te in ah 500. Mangpi 100, Pa Mangpi ci nai ta hin ci, Pa Mangpi ci kha. In ah Mangpi in ah 100. A pia sing kua om lai, i mei in sal ve vai ciang tel vat lo zel e maw. Khawng lo kua tua. I om lai a, 1000 a pia nuam hong i om kha a. Mary in 100, he. Kei leng bel a pate dem lian in kai ve. Hen, a pate 500 ai ciang a. Sia Mang Pute 100, Sia Mang Pute 100. Kei uh maw? Tai buang lo e. Kei i om lai hiang huai. Ka lawmnu zong na ci ve vua. Zani e. Ka lawmnu'n ci leh kei sang tam zaw den e maw hin. Pawlpi mite na thei ung thupi ei ve. Ken bang ci leng 50 ung ci ing kei ve. Ciangte, siamah Ciang bang ci dektak hang ei. Ciangte in ah 100. Ngei khak dek ta ding, nang i luh kial ding ahih ciangah maw, nong gen mengmeng kei ua leh. Kei khak dek ta ding. Siau Mung Za maw, a lai sai. Mangnu pai khe khin lian maw. Deihsuan maw. Ha, 50 maw, Deihsuan 50. Pa Liau Kapten 70 hi na, mai kum ciang ta nei lian in ci. Lun Niangte Liau Kapte 70. Hai le nguai lungdam ei maw, Topa'n thupha hong pia hen la. Ei pan theihna hi na, ei pan theihna hi ei. Tua ei piak teng pen Sia Do Khup in a manteh a khui khat khak inteh ci dan a ngaihsun lo ding. I Pasian nasep theihna hi ci a ngaihsun ding. Tua hi leh i piakkhiatna sa thupha kingah mate. I thupha pen khat veivei ciangin a en zakek nuamin tua pen khat veivei ciangin a phunna piang thei a hong hatsak lo thei. Simpak vet le. Simpak vet ni ei le nguai. Lungdam ei, a masa lamate khum man lo maw ken. Bawl pen ka zon le mupak lo inah. Pa Pau Bawite panin khum veng inah. Ai vele, ai vele. Hinah, a masate den ciang en kik ni. Ka theih pak inah, Pa Paute bang 500 cih dan hinah. Khum man keng inah. Pa Pau Bawi pan hinah, ia pan ki en kik thei ding a menah. Lungdam ang ei. Tua sung inah, a pia nuam om lo zong kingah veve lai ei, sum pen tampi a kisam. Ai kei leh nang na pauan le a pauan bek a min tampi a zang zong ei pauan loh ciang ei a kihel kha lo ei manna, na lungsim un a ngaihsun lai unla ka khumkhak sunsun teng, a pepahte zong kei tung hi lian lo ei manna kitelkhial thei man tua dinginah kisak ni. Pa Pau Bawite 100 hinah, Cin Kim 100 hinah, kipepah hia? Ei, hip zong kum kha lo cash hi pah lian ei. Ina, tua cianginah Pa Lian Pute 100, Pa Zam Thangte 50, cianginah Mung Tawngte 100, tua cianginah Kapi 50, tua cianginah Thawngkualte 50, Khaipi 100, Pa Tuang 50 hinah, Nu Zamte 30 inah kipepah maw, cash maw. Tua cianginah A Tuang, Tuangpi 100 hinah, tua ciang Isaac Mangpi 100 kipepah mate. Inah, tua cianginah, Tungtung 60 kipepah cash hi. Tua cianginah Pa Lian Kap 100, tua cianginah Pa Kam Paute 500, tua cianginah Dal San, man mate 60. Tua cianginah Mangpi 100, cianginah Sia Pau Tawng 100. Sia Dal San zong, hei, pepah hi mai. Tua cianginah Sia Pau Tawng zong 100, a kipepah hi mate. Hei, cash Sia Pau Tawng 100. Tua cianginah Mary 100, cianginah Sia Mangpu 100, Sia Thang Boih 200, Pa Thang Khek Bi 100, Sia Pau Tawng a 50 maw, Sia Pau Tawng. 50 piak pah. Tua cianginah Thang Khek 100, Sia Hau Mung 100, Pa Lian Ngo Kap 70 cash mate. Ina tua ciang ina Deih Suan 50. Ye, thei pak. Ina tua kikhum lote ko hih sung pan na na en kik nung ina maw. Ina sazian zong nei vat thei khang. Kikhum man lo. Pa Khual 100. Tua ciang ina Pa Pau Keute 500. Kumte bangza? Za. A lang za. Lian Nu 200. Lian Nu 200. Pa Pau Keu 500. Pa Khual, Pa Sia Vung Pum, Pa Lang Khan Do 100, Lian Nu 200, Pa Pau Keu 500. Tua lo kiat kha lo om pak na kisim ah. Sia Mang, Sia Mang Pu an mang. Ama, ama, Sia Mang Pu an. Khai le lungdam ei le maw nguai. In, ka lungsim a ka ngawm dan in a ka ngawm khelh kei leh 4000 kim kingah ei. Halleluiah. Amen. Tua tak ciangin a siapa, an nek khat ahi zongin a, innkuanpihte nek le dawn ahi zongin a, a puak nuam, a pia nuam i om leh i pulaksa mah bangin a, zia lai-ah box sungah kikoih thei, kikhia thei hi cih Topa min tawh pulak hang e. Tua e. Do Khup, Do Khup 100, mate. Ka na tel lohte i lai pan na na ngai kik nungin maw, tua lai-ah kitel mahmah khan cin, tua hi hen la, hih pen a pia zo i om leh Pa Awn Tawng tung a piasak ni ei. Pa Awn Tawng in hong letsak hen o, hih sazian den ciangin a hong bawl kik nungin maw a min. Tua Pa Awn Tawng in hong letsak hen o, i sum pen kamciam tam simsim ahih manin a ci ni ei. Khai le nguai, i vekpi in a dingto ni, mate. Naktakpi in a i lungdam Topa hoihna hangin a, tuni-in a Jesu suah lungdam bawl crusade i neihna sungah Topa nasepna eite kialkha i hih manin a, a kialkha mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Hih nasepna in mite in a eite hong theihna hi ngiat hen la, eite sungah Topa Kha Siangtho in a hong sepna, i Zomite sungah khatlawhna hong pianna suak ngiat ta hen. Tua hun sungah case ahi zongin a lungsim ah suak a hong pian a om uh leh Pa Kam Pau tung na pia un la, tua lo zing ciang lam panin a i piak tak ciangin a Pa Awn Tawng tungah sazian kiluai ding hi cih Topa min tawh hong pulak ing ei. Khai le nguai, ken thungetna hong nei ning maw, thungetna nei ni. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni-in nangma itna tawh nangma kammalte za-in, nang nong deihsak kammalte Topa, Sia Do Khup tung panin ka zak manun Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in Topa Pasian, pawlpi in a Topa nangma itna tawh ankuang umkhawmin, hih teng luankhiatna, khensatna na piaksa hi. Nu Niang Man ahi zongin, Pau Bawite innkuan ahi zongin Topa, a lamdangin amaute innkuan sungah a thakin a thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, amaute innkuan a lamdang takin Topa, nangma suahnopna le tulaitak mahmah in a zong Topa, Nu Man dam thei siang lo-in a omna panin hih bang pawite hangin nangman thupha pia-in a nemtuam mah bangin, a nemtuam bek hi loin mai kum sungah dam siangthona thupha nong piaksak in thu kong ngen uh hi. Natnate in thu nei nawn loin, aw Topa, cihmawhnate in thu nei nawn loin, nangma Kha Siangtho hangin damin Topa nuntak khansauna thupha nong piaksak ngiat in thu kong ngen uh hi. Pau Bawite nupa thupha hong piaksak inla, amaute nupa sungah nupa ki-itna, hauhna le nupa sungah kilungtuahna thupha nong piaksak in thu kong ngen uh hi. Amaute nupa kikom siamin, a beisa Topa Pasian na tonpih mah bangin, mailam hunah nangma sungah lungnop suahtakna nei ngiat a, gualzawh lawhcinna a ngah ngiat nangin ah thu kong ngen uh hi. Topa, nangma itna hangin Topa, tu laitakin Joseph mahmah zong Topa, pau khia thei nai lo ahih manin Topa, nangma Kha Siangtho in a leite hong lawhsak inla, nangma Kha Siangtho in a dangte thupha hong piaksak inla, a awte suakin pau khia in Topa, nu le pa le a pite thu mangin, nangma hoihna, nangma minthanna a kilangsakna tapa suak ngei dingin ah thu kong ngen uh hi. Aw Topa Pasian, nangma hoihnate hong musak inla, pilna cimna hong ngahsak inla, aw Topa, nangma hoihnate tawh nong tuamsak ding thu kong ngen uh hi. Aw sangnute unau teng thupha hong piaksak inla, a zon a vainate ah Topa, ni khat ni ciangin tu laitakin pilna sin lai uh ahih manin, aw Topa Pasian, nu le pa sep bang na sem loin company lianpite ah, company lianpite sungah Topa, thuneipite, ulianpi sungah thuvaihawmte a suah dongin Kha Siangtho in Topa nangman hih na tate thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, tuni-in ah lungdam ngiat ung. Nangma suahpawi Topa, nuam takpi in ka man mah bangun, ka zak uh kammal Topa, na tapa tung panin nitak thum sungin Topa ka zak kammalte uh pawlpi sungah Topa, khaici ngiat henla, nangma upna sungah picinna ka ngahna uh suak ngiat ta hen. Nangma kiang pan hong pai lungnop suahtakna ka ngahna uh suak ngiat henla, nangma kiang pan hong pai Topa nopsakna le nangma lamlahna, nangma awnem ka zakna uh suak ngiat ta hen. Topa Pasian, nangma hoihna hangin tuni-in Nu Mante, Pau Bawite innkuan in hong luikhiat uh an le tuite zong Topa maingat tang hi ung. Pawlpi sung cidamna, pawlpi sungah suahtakna le a ne a dawn na tate mimal kim nuntakna sungah cidam ludamna suak ngiat ta hen. Sia Do Khup mahmah zong Topa thupha hong piaksak in, sepna bawlna le tu laitakin vision ngaihsutna gelnate tangcing a, Topa Pasian na hoihna ka muhna uh le tuni-in hih ka kamciam uh Topa a sawt loin a piakhia kim ing in Topa na Kha Siangtho in mimal kim thupha hong pia ta in. Hih tan ciang nong zawhpihnate hangin na min phat in leh, ka neih lai hun le vaite nangmah Kha Siangtho zia bang nong makaih nang leh, Topa tu-in ah nek le dawn ahi zongin an le tuite maingat ing ka hih manun, Kha Siangtho nong ompih a, nangma hoihnate tawh nong tuam ing leh, hih ante Jesu nangma min tawh thupha mah pia in, nong zawhpihna sate a lungdam thu ko in, sihna pan tankhia kong Jesu min tawh thu ngen ung kote biak Topa Pasian aw. Amen.